Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga kitai betemu baru ninga ke tampung cherita Chemegi tu ba tusun ti ke 22 sekali tu. Nyadi lebuh sida inya datai ba rapi temuda nya tadi dia sida iya pen lalu bejalai nisi temuda nya belama-lama alah sida iya nya tadi nyau rembus ba ratan jalai umai orang. Temuda nya bedau ga tentu bangat lama kira iya langgang tiga taun pia ari gaya uhh bulu babas ke dia. Datai ba ratan jalai nya tadi sida lalu nengah jalai nya belama-lama kira sebatang ruku deh nya baru sida iya lalu rembus ba jalai raya orang. Kini tunga jalai tu lagi pia ku ati Berinau jaku. Nyadi sida empat ke ari belakang. Dang nadai meh munyi nitih iya belama. Nyau ke lama-lama tadi udah ke bejalai nengah jalai nya dia sida iya bisi ninga auh kukuk manuk. Ooh rumah sapa nya dong nemu nuan sapa kini empu rumah nya pia ku Ajan nanya iya. Rumah orang meh nyapai tang aku tu enda nemu rumah sapa. Ti menua tu menua kami ba Rantau Abau. Nadai mayuh orang ke temu aku. Ari uru kami nya rumah orang Tebelian Wi. Udah nya lalu rumah kami empu. Udah nya tadi udah rumah kami nya rumah sida ba Sungai Pudun. Ka ku ngumbai nya rumah kami asai ke enda patut ka. Laban tak lain menua tu ditu asai sepi aku da. Pia deh ku Berinau nyaut entua iya. Enda patut ga kitai tu nyau tepejuh jauh amat lalu rembus ba menua munsuh. Ku entua indu iya lalu muni ukai indai dini bisi menua munsuh ditu. Tang kami sekaban magang. Tang aku nya enda nemu ni bagi orang ke empu rumah nya. Rumah kami empu. Sigi ukai nya asai sepi aku. Sekali ka kitai nya nyau jauh kelalu kulu tau ka kitai nya tak rembus ba menua sida ba tebelian wi tau ka kitai nyau tepejuh kili lalu rembus ba menua sida di Sungai Pudun. Pia ku Berinau nyaut entua iya. Nyadi indai iya santih seruai bini iya chemegi sigi lalu bedau meh munyi bedau bejaku seleka. Udah nya tadi dia berinau lalu mai sida iya bejalai napat ke rumah orang nya. Nyadi hari maya nya sigi udah bulih bendar ngalih. Enda lama deh nya baru sida iya lalu nimpai rumah orang. Peda kenu rumah nya agi baru dep peda ari jauh. Tang baka ke baru udah alai orang pindah. Iya meh sida datai semak rumah dinga tak sunyi nadai munyi mensia. Sida lima pan lalu ngadak ngagai tengah laman. Datai dia, dinga amat sunyi endar rumah. Munyi ke nadai orang siku. Kini ke tunga mensia ba rumah tu ka. Tak nadai memunyi nadai ayan. Pia ku Ajan bejaku. Nya mapai. Tu tak rumah baru orang. Sapa enda kini empu rumah tu ditu pia ku Berinau. Nyau kebuah sida lima ke bekedegi bekedegi ba tengah laman nya tadi dia Berinau tu lalu deka nyapa ari tanah ba kaki tangga. Nanya ka penyadi rumah. Baru deka ngangau Berinau tu tadi peda te datai apai tuai orang siku. Nengah jalai penayi ngesan ruas lalu ngema raga. Meda orang tak bekedegi ba tengah laman nya dia apai tuai nya lalu ngenung iya. Udah nya baru iya bejalai belubah-lubah mansang ngagai sida. Meda apai tuai nya tadi dia berinau lalu nganda semak ngagai iya. Ku pulai hari ni daya pia ku Berinau. Pulai ngabas ku bau aku tu tadi dia dom. Kita tu sapa tudah aku tu tak beli enda enda ngelala orang anak. Pia ku tudah tuai nyaut Berinau. Temuai ari menua jauh kami tu aya. Nya salah munyi tanya aku. Ya rumah sapa kita tu ditu aya? Ku Berinau. Kami tu orang tebelian wee anak. Tuai rumah kami nya benama Belili. Pia ku apai tuai nya madah ke sida. Rumah orang tebelian wee deh nya tadi. Apai tuai nya madah kediri baru pulai baru da pindah ke ke bisi tiga bulan pia meh ari rumah lama sida iya. Nama rumah kita atas sunyi daya ku Berinau ke nanya apai tuai nya tadi. Nyadi sida empat bukai sigi tak jenuh mending ka Berinau tu berandau enggau apai tuai nya. Eeh kami serumah ti enggau sampal ngagai rumah unggal batang dili dian. Laban orang dian nya bisi pengawa ngerapuh da malam. Aku tu enda enggau orang anak enda dapat bejalai jauh bedarat kiye. Tambah mega rumah nya enggai nyadi tak deh tinggal ke puang ka. Sehari tu udah ke ngayuh rapuh nya ngagai pendam pulai meh orang ngantu pengawa nya. Pelaba aku kada enda udah angkat sida nya mulai kediri. Ku apai tuai nya nyaut berinau. Ninga nya tak bisi pengawa ngerapuh. Dia sida sebuat lalu beperening pangan diri. Engka nya ngena alah tap ke kini laban tekat nemu dia deh santih lalu ne iya apai tuai nya nemu ne wai sapa ke terapuh hari nya pia ku santih ngai ne nanya uhh aku pa enda meh tentu nemu wai. Tang bisi ka aku ninga sida besebut ke unggal limba. Asai ke ngerapuh anak iya ke benama Berinau. Lama amat dong Berinau udah nadai pulai lebih tiga taun tu ku sida. Iya nya suba rari. Buru madik iya ka. Laban iya buruk diau menua enggai gawa. Ka dibunuh madik iya adung berinau nyu suba nemu kita ti iya enda rari. Meda iya nya nyu lebih tiga taun tu nadai mulai kediri enda temu tunga dia diunggal lima nya lalu ngerapuh iya ku sida iya madah. Aku tu ari tusi orang tu ai enda tu nemu berita nya aku lama. Aku tu enda kala nemu ai kili kin sumbang ke nyau enda dapat bejalai jauh tu. Suba selalu meh aku kin. Kai enda agi semakai kami tu enggau sida ba rumah unggal batang nya. Agi diri sebilik diri sekaban kami tu ai. Pia deh ku apai tuai nya tadi becherita nyaut Santih. Aaa ninga nya tak sida berinau sebilik ke ngerapuh. Dia deh berinau lalu merening semua sida empat. Enda ngasuh sida madah ka sapa sida iya ke bendar ngagai ka apai tuai nya tak nemu. Nyau ke lama lama nya tadi dia apai tuai nya lalu bejaku baru nyukai meh kita jom bisi ga kami ke tuai tuai nya agi tinggal dia. Puluh iku bisi kami dia pelaba aku ku tudah tuai. Udah nya dia berinau lalu nyaut enda ibuh pan aya ti sida dili dia bisi pengawa engka lalu kin ke kami tu. Jani penyauh rumah sida ari kita tau Dayak ku Berinau nanya apai tuai tu. Enda iya entu jauh dadom nyamai jalai ke entawas laban ka udah ditebas kami empai lama ke udah. Ko apai tuai nya. Ooh ti pia ka mupuk kami tu aya ku Berinau madah ke apai tuai nya tadi. Ndai kasih amat meh kita da anak enda niki enda ngachau nya aya. Pulai ari nyin ila kami mansa menua tu baru ngetu ditu ka ku Berinau. Nadai ku enggau manak ti nitih ka penemu aku niki meh kita dulu bisi ga bubu ko tu bulih mimit tadi dum. Nya deh kebuah aku tu mai ruas tu ku tudah tuai Berinau lalu nilik utai ka dalam raga iya. Peda amat mayuh enda ruai tak pupu bansa ikan ke bisi dalam raga iya nya. Nyampau endar ti enda ti sida sebuat nya bemalam dia amat bisi endar kelawa sida lemai nya. Ooh ndai buah paya arap bubu di nya bulih baru ga ila ti kami sebuat mansa rumah kita ditu. Pia ku Berinau, pia manah. Jarang kena bulih bubu aku tu anak. Lebih agi nya ti ai tu bisi mansang bisi kembai. Rindu ngabas iya ngangkat ke iya. Ku apai tuai nya sambil ketawa rerekah kenu iya nusi cherita diri ngabas bubu. Aaa udah nya tadi dia sida Berinau pan lalu mupuk ngejang ke rumah Belili nya tadi. Mansang ngagai rumah Batang bedarat kili kin. Apai tuai nya lalu nunjuk ke sida jalai lalu enda nemu apai tuai nya tadi sapa orang ke berandau betemu enggau iya lima iku ba tengah laman nya tadi neh. Enda ka enti iya nemu neh. Ya. Nama deh udah nya tadi bejalai meh sida udah nya betunda udi betambak kaki saum simpang uhh singkang sambil bejalai berandau ke sida iya ngenang pengawa sida apai berinau ke ngerapuh iya da menua. Jalai ke tengah sida iya amat nyamai landai sereta tawas. Tu lagi baka ni enda gaya sida iya. Meda ti datai dong. Ku Lemuni bejaku. Enda nemu meh kitai indai. Ku Berinau. Kira bisi sebatang ruku lebih pia meh sida iya udah bejalai tadi dinga kenu munyi gu nyawa mensia. Tanyu chapuh datai ari mua sida iya. Enda lama deh nya peda kenu sida ke chapuh nya tadi nyun nadai entu menuku gamal. Mayuh iya ke nyau betelingai bejalai enda tentu menyana agi. Lebuh betemu ngusa Berinau dia sida yen tadi bisi tekenyit kedua laban enda ngelala Berinau laban ke dulu lalu nanya sida iya apo pulai reni ke tunggal tebaka ke pulai ngabang. Pia ku Berinau nanya sida iya. Nya meh pulai ari ili dia. Tang metu nyudah bulih enda tunggal. Iya nama pengawa orang dia dili dia dungga. Eh aya imba rapuh niang anak iya ke benama Berinau Berinau nya parai enda temu tunga tiga taun lebih tu nadai pulai ke menua ku sida. Jadi sida Berinau tu enda entu ka deka lama kenu berandau enggau sida nya. Nya alai sida iya pan enda mega nanya ka hari ni penatai sida Berinau nya tadi. Nya meko cherita sida ke pulai nya tadi nyau becherayan sebelah jalai bisi siku duai ke ngetu duduk nyandih sebelah pun kayu gamal nemu agi nyau malui. Nyau ke lama lama sida ke udah bejalai bepansa enggau orang pulai ngabang ke ngerapuh berinau nya tadi dia sida pan nyu ninga kukuk manuk rumah sida berinau empu. Rumah sida nya agi rumah lama lebuh iya ke ngerari kediri suba agi rumah lama sida iya nya. Au nya ke lama lama sida ke udah bejalai bepansa enggau orang ke pulai ngabang ngerapuh berinau tadi dia sida pan nyau ninga auh kuku manuk sida berinau rumah sida uhh berinau empu. Kira ku umas iya penyauh mari rumah tadi dia berinau lalu bejaku enggau sida iya dulu. Kitai lima pia ngelegi ti nyudah datai ba rumah kitai anang madah kediri dulu meda baka sekali ke sida iya ngelala tau ke enda kelebih agi baka aku dah ngelala enda sida iya aku. Pia ku Berinau bejaku. Sambil mujuk ka nama nya indai iya santih nya tadi. uhh Udah nya tadi uhh sida ke bejaku nya agi da tanah enda ngasuh madah ka sapa sida iya ke bendar. Ngai ka apai tuai nya. Ka nemu deh nyau kelama deh nya dia apai tuai nya lalu bejaku baru apai tuai nya tadi bendar apai tuai nya ngasuh sida iya niki tang meh sida iya tadi madah kediri enda. Udah nya tadi Santih ngai ke menua nya. Suba. Kai iya bisi udah lebih 30 taun pia iya nya jadi enggau mutik. Nya iya lalu bejaku nyaut Berinau nya tadi. Pia medung ku Santih. Entua iya dua iku nya enggau bini iya chemegi enda ibuh laban sigi tetap enda dikelala sida di menua nya. Ti udah nya meda sigi tetap enda ngelala. Udah ke berandau enda lama nya tadi dia sida iya pan lalu mupuk bejalai napat ke rumah. Enda lama da nya sida pan lalu rembus ba jalai penai. Datai ba jalai penai dia sida lalu betemu enggau mayuh bendar orang ke mansang enggau pulai mandi. Laban mai nya hari sigi udah lemai. Apo datai reti kita lima to nyemaya diatu hari pia meh ku orang nanya sida iya eh ke pansa sida iya mansang mandi agi penai nya tadi. Datai jauh deka nemuai ngagai aya imba bisi dia kini pia ku berinau iya ke dulu. Bisi nemalam ngerapuh anak iya meh kami. Baru tembu ngayuh rapuh nya kami tu tadi ke pendam kin. Pia ku sida iya nyaut berinau. Niki medum niki kami tu ka mandi dulu pia ku hari nya bejaku enggau berinau. Udah nya tadi sida sebuat pan lalu bejalai mansang. ngagai rumah ke atas kin. Iya, nya munyi tusun uhh cherita Berinau tu ke 21 neh. Ya, nyadi udah tu ila uhh ukai 21, 22 ya mata tu nyau kabur kabur udah macha tu. Ya udah tu ila kita ninga ke tusun 23 bekeni enda orang ba rumah apai iya ba rumah Berinau empu tu meda penatai sida iya. Ngelala enda ke orang sida iya nya tadi. Au. Ya, jadi bala mayuh kitai beserara dulu au nganti ka kita ninga ka tusun ti ka uhh 22. Okey, mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanyal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Ya.